anak-anak kita. Mako maaf, maka untuk menjadikan anak tu saleh, pertama, satu, jadilah orang tua menjadi guru pertama di rumah tangganya masing-masing. Ingat, al-bait al-madrasatul ula, rumah tangga itu adalah sekolah pertama buat anak-anak kita. Mako maaf, Bu, sabalum masuak MDA, sabalum masuak SD, sakolah partamonyo di rumah tangganya. Maka Bapak Ibu jadi guru pertama. Nanti akan diminta pertanggungjawabkan di Allah. Suaminya kepala sekolah, istrinya gurunya. Kedua orang ni nanti di akhirat akan diminta di Allah pertanggungan jawab. Jan manyangka anak den ka den sarahkan ka MDA, tasarah ka sutai nan selah. Kok ka jadi anak den, jadi urang syukur, jadi gembel, apo boleh buat. Ndak bisa macam tu. Nanti di akhirat, nan ka ditanyo awak, urang gaek, "Hei, bara urang anak?" "Ampek, Tuhan." "Lai baaja agamo?" "Itu nan ndak talakik, Tuhan. Ndak talakik, ya Allah." Tanggung jawab nanti di akhirat. Mako sekarang, Bu, Bapak, pertama jadilah orang tua, guru pertama di rumah tangga masing-masing. Maaf, Bu, ya. Contoh, ambo mancaliak kini sebagian MDA yang kurang apa? Yang kurang tu support dari orang tua di rumah. Kalau MDA sebagiannya alah mulai ada peraturan. Anak iko, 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 iko. Tapi kadang ada sebagian orang tua yang tidak magiahkan perhatian ka anak-anak kito. Contoh, di tampek ambo dulu, ambo dulu jadi guru MDA sajak tahun 89 sampai tahun 2002. Lamo ambo jadi guru dulu, MDA. Jadi dosen MDA. Dosen MDA. 89 sampai 2002. Katiko tu, maaf, Bu, banyak orang tua tu masih kurang perhatiannyo ka agamo anak. Contoh, ari Minggu di DS. Di kami buek peraturan dulu. Kecek an ka anak-anak, "Anak-anak, yo Ustaz, bisuak pagi ari Ahad kito DDS." "Yo, yo, yo Ustaz. Bisuak kalian wajib datang ka musajik katiko urang mangaji-ngaji." Ngaji-ngaji urang di surau, barangkek di rumah. Nan dakek rumah samo jo kawan. Nan jauah rumah model itu lo samo jo kawan. Kalau takuik, minta tolong ka apa untuak maantaan atau jo ama maantaan. Iyolah, bagi nan dakek inyo samo inyo pai. Nan jauah dijago no apak no. "Pa, Pa, apo?" "Jagolah, Pa." "Manga?" "Antaan ka surau cek, Pa." "Manga urang surau?" "Urang DDS kini, Pa." "Tu, kalau ndak pai DDS, Pa, kanai hukum ari Sinayan." "Tu, wak takuik pai surang, Pa. Antaan santa, Pa." Ake capa no, "Antah, guru angko manyusah mampak den ko mah." Lah kanai upek lo guru cek lu. Ha, jago jo apak no. Sudah jago apak no. Ha, pai diantaan no jo Honda. Naiaklah. Naiak no. Ha, tibo muko musajik. Turun. Masuak surau. Ni, masuak surau. Ari dingin, beko mailin poriang ko. Masuak surau. Ah, sudah anak no masuak, apak ni ilia pulang maliak. Ah, tu namonyo. Apak ni ilia pulang. Anak sinan masuak, apak ni ilia pulang. Ndak sampai ka surau. Akhirnya apa? Anak-anak tu, maaf ngecek, katiko lah salasai lah tibo di musajik tu, lah sudah apak-apak sadang maaf ngecek, anak-anak tu kan duduak di musajik. Apak-apak sumbayang, anak-anak ko sudah apak-apak ibu sumbayang, baru anak-anak ko sumbayang. Katiko apak-apak tu sumbayang, ambo pernah danga tu, ambo dek talaik, katiko tu urang lah mulai takbir, ambo tibo, anak-anak tu, anak duduak tu, sadang paratian apak-apak sumbayang tu, ado yang jadi palajar, ado namo ta, kecek anak tu, caliak diang. Sabanyak tu apak-apak sumbayang subuah diang, tu nan baju merah tu apak den diang tu. Merah tu apak den diang tu. Apak ang ma. Ado jadi kebanggaan di anak, mancaliak apak nan sumbayang tu, tu apak den yang apak ang main. Ah, bangga anu. Anak tu lihat bapaknya itu salat di masjid dia, bangga dia. Tu apak den yang tu, apak ang main. Ada kebanggaan tu. Sekarang ini yang hilang. Ini yang hilang sekarang. Jadi artinya apa? Yang ka dicontoh di anak tu ndak ado lai. Sia nan ka dicontoh? Maka kita orang tua wajib menjadi orang tua pertama yang menjadi guru, menjadi contoh buat anak-anak kita. Kalau ingin anak ni soleh, maka jadi orang tua menjadi contoh pertama buat anak-anak kita. Yang kedua, orang tua jan baanak tiri, baanak kanduang. Mangecek, Bu, kalau SD, tempo anak tu. Hei, tempo-tempo ang sekolah. Kaji ang bisuak. Pi ngaji, pi sekolah. Kanai berang di apak tu. Tapi kalau ngaji tempo lah 4 ari, ngecek anak bini no. Da, apo? Anak awak kecek kawan no lah 4 ari ndak ngaji da. Tu ndak tanyo ke nyo. Alah da. A kecek no. Kecek no panek no da. Tu mako ndak pai ngaji. A kecek laki no, kalau panek no biasolah ndak ngaji. Mangaji kan mancari karajo doh, bia meh lah. Ha, sakitu meh kadang-kadang. Kalau SD tempo berang no. Kalau ngaji tempo, bia meh lah. Mangaji kan ndak mancari karajo doh, bia meh lah. Seolah-olah baanak tiri, baanak kanduang. SD tempo berang, kalau MDA tempo, bia meh lah. Nan katigo, mintak uang ngaji lah anak. Mabuk di tampek ambo dulu, uang ngaji, oh, sampai kini, ado nan 10.000, ado nan 15.000. Kadang mintak uang ngaji anak, uang ngaji 15.000 no. Ampia bali 10.000 no. Ah, kadang mangecek, lah dimintak lah di ustaz uang ngaji. Eh, uang ngaji, apo uang ngaji pulang pilah. Apo uang ngaji pulang. Tibo rumah, ah, jamaah no, manga pulang. Disuruah di ustaz pulang mah. Pantun, uang ngaji lun bayia. Bara bulan? 2 bulan mah. Bara tu? 30.000 mah. Ah, kecek amak no. Ang baiak ang baliak ka surau pilah. Pi ang MDA baliak. Manga mah? Kecekan ka ustaz ang. Ama sadang bansaik. Ama sadang ndak pitih. Ah, bilo ado pitih, bayia bisuak. Untuak mambayia ngaji anak, 10.000, 15.000, amuah ngaku bansaik, amuah ngaku ndak pitih. Tapi, HP ama no Oppo smartphone. Oh, canggih lo HP ama no. Ah, uang ngaji 15.000 dah tabayia tu. Dan kadang ado nan ngecek, "Ustaz, awak sakolah agamo ko jan maha-maha bana lai uang ngaji, Ustaz. Lillahi ta'ala men kadia no tu." Lillahi ta'ala kecek no. Kecek no malekaik ustaz ko barangkali. Malekaik guru-guru ko ndak paralu badak, ndak paralu tarompa. Lillahi ta'ala kecek no. Mako banyak ni. Model-model seperti ini masih ada sampai hari ini. Bahkan sampai maaf mangecek, katiko anak disuruah pulang, kadang sampai ado nan berang rang gaek no. Eh, sakali baru 2 bulan manunggak baru ngaji lai suruah nang pulang di guru ang. Ha? Maka, maaf nih, maka yang kedua, setiap kita harus menjadi contoh pertama buat anak kita, dan sekali-kali jangan pernah, apalagi, membela kesalahan yang dilakukan anak-anak kita. Maka kita orang tua, ingin jadi anak soleh, anak-anak kita, maka pertama jadilah kita orang tua, guru pertama di rumah tangga kita masing-masing. Satu. Yang kedua, kepada guru. Ndak amuah urang tuo sen. Guru-guru pun sama. Kita adalah orang yang diamanahkan mendidik anak-anak kita. Ambo maaf, Bu. Dulu takana di ambo katiko MDA, katiko DDS, katiko manyoraklah protokol. Aja protokol. Baiklah, kita dengarkan sekarang pembacaan bacaan salat oleh teman kita yang bernama Fulan. Kepada Fulan disilakan naik. Naiak ka ateh. Pas lah mulai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Anak kau jam tu tu. Ah, sudah tu, "Usalli fardha subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala." Katiko anak naiak ka ateh, guru tu tagak di sampiang podium. Dulu ndak pakai meja mode ko, pakai podium. Tagak di ateh barium anak-anak, guru tagak di sampiang. Manga? Manyimakan a nan dibaco di anak di ateh podium. A sabab? Nyo pakai mik. Dibaconyo di anak, tadanga sabalik kampuang. Kalau ado nan salah, a kecek guru no, "Eh, ulang baliak, salah tu, ulang." Begitu dulu. Sehinggo anak-anak nan tampil tu, mah mangecek, diawasi, a nan dibaconyo didangaan, sehinggo kok salahnyo, luruihkan. Begitu dulu. Sekarang sebagian MDA ambo caliak, mah mangecek lah dibaco no bacaan sumbayang di anak no, di anak nenek-nenek tu. Allahu Akbar kabirau, lah sampai dari kabirau, lah sampai fil alamina innaka hamidum majid. Lah salah kabirau no, salah tahiyatnyo, salah rabbighfirli no, salah i'tidal no. Ndak ado nan maluruihkan. Anak ko taruih men, ndak ado nan manegur. Kenapa? Gurunya ndak siap pula di samping. Bahkan ado nan katiko anaknya tampil di ateh, anu asik je. Ha. Ha. Ada. Apa saya sampaikan? Maka dengarkan ni. Maka anak-anak kita yang tampil ni simakan. A sabab, kalau dari MDA ko lah salah, sampai SMP, sampai SMA, sampai gaek, salah bacaannya. Ini dasar nih. Dasar. Mako maaf, Bu, ambo dulu, kalau maaja MDA tetap kelas 1. Ambo maaja MDA tetap kelas 1. Dasar tu yang penting. Pertama, baca salatnya. Kedua, Qurannya. Kalau nan iko ko lah batua, maaf nih, salatnya betul, Qurannya udah betul, dah tu, dah aman ka ateh tu. Tapi kalau nan duo ko ndak salasai, Quran ndak salasai, sumbayang ndak salasai, habislah sudah. Sekolah anak SMP isuak. Lai bara guru-guru yang di SMP atau di sekolah-sekolah umum yang mancek baliak bacaan sumbayang anak kito. Bahkan lah kuliah no, lah kuliah, ado nan lah kuliah, kadang disuruah baco sumbayang, ado yang salah baru. Bahkan lah dapek gala SHI, SPDI, disuruah baca sumbayang, salah jo bacaan no. Maka penting, ndak bisa awak urang gaek, guru pun bersama-sama kita mendidik. Maka antara guru orang tua harus sajalan mendidik anak-anak kita. Mako dulu, katiko urang masuakan anak no ka MDA, a kecek urang gaek no, "Ustaz, angku, yo, anak wak ngaji jo angku dih. Jadi, ako bareh angku, iko palacuik angku." Tu a ko? Mada ndak dapek kaji rambah meh lah angku. Model itu dulu. Ha? Sehinggo anak-anak tu, bara anak no sakitu lo lidih no. 30 anak, 30 lo lidih no. Ha, kalau ndak dapek kaji, ma lidih ang. Ko lidih angku, ha, itu rambah itu. Bahkan tapak kaki ko marasai kanai rambah ko. Bahkan tagak itiak gai, pacik di talingo. Model itu dulu. Tapi, orang dulu katiko dia dihukum dek guru dek kana ndak dapek kaji, kana lacuik tapak kaki, manangih pulang. Tibo di rumah, manga nangih? Dilacuik no dek angku. Bara kali? Duo kali. Sakik, sakik. Bantu lacuik angku. Kaji ndak dapek. Den tambah ampek lai kecek apak no. Huh? Kecek awak mangadu di rumah lai ka dapek sanang, kiro ni ndak. Den tambah ampek lai kecek apak no. Anam kanai lacuik sapagi tu. Guru duo, apak no ampek. Akhirnya apa? Deh, lupo no kalau mangaji ko, kalau guru berang, apak berang pulo. Sehinggo dek kompak guru jo urang gaek mandidik anak, mako anak-anak tu ada hormatnya ka gurunyo, ado sangkonyo ka urang gaek no. Kini ndak. Dilacuiknyo anaknyo di guru di sekolah. Datang amak no. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masuak, Bu." "Yo." "Duduak, Bu." "Yo." "A kaba, Bu?" "A, batanyo den ka ustaz ciek dih." "Jadi, Bu?" "Sato ustaz magiah makan anak den." "Bantuan, Bu." "Bapokok i anak den tu, bagiah makan, babalian baju, sagalo macam tu, pandai ustaz nak marambah-rambah anak den. Bapokok itu." Bahkan ada orang yang karena anaknya, maaf mangecek, hanya dipukul sedikit saja oleh gurunya, balaporkan ke polisi. Gurunya sudah tua, lah gaek guru tu, balaporkan ke polisi, disidangkan di pengadilan. Tapi untung saja yang menjadi hakimnya adalah muridnya dulu. Apa kata hakimnya? "Saya bebaskan dia." Kenapa? Aden dulu jadi hakim. Karena berangnyo nyo jadi hakim. Dek diajanyo den mako jadi hakim. Maka dia bebaskan. Kenapa? Ada orang tua ni yang kadang-kadang hanyo karena lacik anak saketek, berang lo ka guru. Padohal di awak maaja anak ndak talakik. Awak minta tolong ka guru. Mako minta tolong ka guru ko lah. Guru ko penyambung tangan kita dalam mendidik anak-anak kita. Kok kanai lacik saketek, udah. Itulah ang pamaleh jo. Andak ni tambah di rumah. Cubo isuak, kanai lacik di rumah, den tambah siko kecek apak ni. Kalau begitu kita, insya Allah anak-anak ni akan ada sangkonyo ka gurunyo. Tapi kini indak. Dilacik no di guru no, disarang no guru no. Bahkan ado nan dipenjarakan guru karena, kenapa? Sekarang namanya HAM. Ada produk Yahudi namanya HAM. Hak azazi manusia. Ini produknya orang Yahudi. Stek HAM, stek HAM. HAM, HAM. Saketek lai, bazina, HAM. HAM lo zina sudah ko. Hak azazi den, ado yang bazina kan jo pacar den, manganang neboh. HAM lo kini. No, ndak amuah HAM sini baco doh. Kalau ado HAM, ado KAM. Ado hak, ado kewajiban. Ndak amuah hak sini baco. Jalankan kewajiban, baru hak dibaco. Kini hak mino baco. Hak den, hak den, hak den. Hak kewajiban wak ma? Kita hanya mambaco hak, tapi ndak pernah mambaca kewajiban. Mako kewajiban jalankan, baru hak dituntuik. Artinyo apo? Karajolah dulu, baru digaji. Ko macam tu. Karajolah dulu, baru digaji. Jalankan kewajiban, baru hak dibaco. Kini ndak. Kewajiban ndak bajalankan, hak batuntuik. Mako maaf, bagi ibu-ibu jo apak-apak, wali murid, maaf ni, kok ado anak kito nan kanai berang dek guru di rumah sekolah. Dah, maklumi, itulah cara mendidik anak-anak kita. Memang ado anak-anak kito yang memang susah, agak, maaf, agak susah diaja. Tentu guru tu naiak, nyo kan manusia pulo. Kadang mangecek, naiak pulo pitam no. Sirah mato no. Ada yang seperti itu. Tapi mudah-mudahan guru-guru kita ni ndak sampailah mencelakai. Tapi yang jelas niatnya itu pasti mendidik. Maka kita, maaf, berikan dorongan kepada guru-guru kita. Untuk apa? Mendidik anak-anak kita. Sebab awak yakin, ambo yakin, awak orang tuo ko ndak bisa panuah mandidik anak kito. Ya, Bu? Bisa ibu didik anak ibu panuah? Ndak bisa. Awak hanyo parlu bantuan guru. Ambo sen ndak bisa mandidik ambo surang. Basarahan jo ka guru untuak mandidik ni. Kenapa? Awak sibuk jo karajo awak. Ado nan manggaleh, ado nan ka sawah, ado nan maaf-maaf ni macam-macam. Maka oleh karena itu perlu bantuan daripada guru dulu mendidik anak-anak kita. Tapi setelah diagiahkan anak ko ka MDA, jan dilapehkan. Tetap awasi anak-anak kita yang ngaji di MDA. Tak bisa diserahkan 100% ka guru, tapi kita harus ikut mengawasi anak-anak kita. Kalau ndak begitu, maka ndak akan tercapai apa yang kita harapkan, menjadi anak-anak yang solehah. Maka oleh karena itu, soleh dan solehah. Maka oleh karena itu, yang pertama, kita orang tua, orang guru bekerja sama dalam mendidik anak-anak kita. Terakhir, untuk menjadi anak yang soleh, anak-anak yang soleh buat anak kita, setelah orang tua ikut mendidik, guru mendidik, yang ketiga, yang sangat penting apa? Jagalah makanan anak-anak kita. Jaga makanan, jan sampai ado harato haram nan masuak ka dalam paruik anak kito. Ingat, Bu, ini hijab. Nan ka maambek ilmu masuak, nan ka maambek hidayah masuak, harta haram. Maaf, Bu, ah. Kini urang maambiak hak urang ndak bapikia-pikia lai. Dulu, urang maambiak hak urang, urang maliang se ka mancilok bapikia jo tu. Acara maliang, diambiak piti musala ko, no piti wakaf, piti nak yatim. Gadang mek doso wak. Sudahlah manyumbang dak sato, mancilok sato wak. Masih ado yo pikia maliang macam tu. Kini maliang indak, alah, awak lah ka badoso yo no ko, ino. Indak pitih no yo, kotak-kotak ni baok no. Dibaok no kotak musajik, kotak musala. Eh, ado lo patang kajadian. Sudah diambiak no kotak no, pitih-pitih no. 3 ari sudah tu, dianta no kotak tu baliak. Rancak lo tak no liak. Eh, heran pangurus. Eh, lah tibo kotak awak baliak ai. Rancak lo. Lah bakunci lo. Eh, bakunci lo sakali. Tuka no kunci ni pangurus. Batak liak. 3 bulan, ilang lo baliak. Ilang lo liak. 3 ari tibo lo kotak tu baliak. Ah, iko damam ko kecek pangurus. Iko lah urang-urang siko jo kono, kecek no katiko tu jo pangurus. Ah, namo ado ko tuka kotak no lai jo nan basi, bajelaskan ka dindiang ka lantai musajik ni. Ha? Orang sekarang ada yang, Bu, maaf, biasa je ngambil hak orang sekarang. Padahal, mau ngecek, arato pitih nan diambiak tu, mau ngecek, nanti balikan ka samba, balikan ka bareh. Ah, besok diagiahkan ka anak. Itu yang menghijab anak-anak kita masuk pelajaran ka inyo. Mako jangan anak-anak kita kasih makan dengan yang haram. Walaupun, maaf, dengan cara yang mungkin hartanya tak haram. Kini ko, Bu, ado, maaf ngecek, tampek bauluak. Dibuek urang pakai lamba lampu. Lampunyo tarang. Eh, putuih lampu no. Dek lampu putuih, babalikan lai pangurus lampu baru. Merek no Hanok. Hanok merek no. Merek lampu no Hanok, 45 watt. Pas dipasangan di sumua, pek uluak tarang. Aceh jamaah, alhamdulillah, lah tarang lampu wak kini, ndak takuik ka balakang lai doh. 3 ari lo tahan lampu tu no. Ari nan kaampek ilang lampu tu. Dicilok urang lo lampu tu. Ha, cilok urang lo. Eh, urang nan mancilok ko, aden kan nan cilok makanan dah. Den cilok lampu no. Dipasangnyo lampu tu di rumah tu. Anaknyo mapa pakai lampu haram. Anaknyo makan pakai lampu haram. Anaknyo baraja pakai lampu haram. Ndak takana dino. Lampu tu haram. Cahayanya haram. Jadi ndak masalah makanan saja. Tarompa dari musajik ka tampek uluak pakai tarompa. Lah bamerek lo tu. Milik musala. Milik musajik. Ilangnyo tarompa tu. Heran wak, ndak ragu urang cilok tu, padahal merek no lah, do lah. Bahkan ado tampek bauluak ko pakai bak, babalikan gayuang. Gayuang ko supayo jan dibaok urang, batabuak-tabuak ka di panguruih, jo paku. Lah tabuak-tabuak kalua, alah kalua aia no sabalik. Ha? Lah model itu supayo jan cilok urang, ilang jo gayuang tu. Heran wak, lah ibu. Amuah dah mancilok. Salusin dibali, amuah ilang suruno. Inilah. Padahal maaf, bantuak no kan gayuang tu. Ndak dimakan, kan ndak ado makan gayuang tu. Tapi maaf, aia tu basauak jo gayuang. Beko masuakan dalam pariuak, diabuih aia tu. Gayuang paambiak no. Haram. Pengaruh buat anak-anak kita. Ndak masalah makan saja, gayungnya, lampunya, semuanya itu berpengaruh. Maka jaga anak keluarga kita dari makanan-makanan, dari harta-harta yang bukan hak kita. Dan ingat, ingin punya anak saleh, ingin jadi keluarga yang saleh, agiahlah keluarga makan harta yang halal. Insya Allah menjadi keluarga yang saleh. Oleh karena itu, terakhir, marilah kita sama-sama menyadari bahwa pendidikan ini adalah tanggung jawab kita, baik orang tua, baik guru, kita bertanggung jawab. Maka kita jaga baik-baik dan kita jaga makanan yang kita berikan kepada anak-anak kita. Mudah-mudahan kita semua akan mendapatkan anak yang soleh dan solehah, dan nanti ketika awak akan meninggal dunia, kita akan mati dalam keadaan husnul